Телей сунсан телей пулӗ, ырӑ туйӑмпа утсан ырӑ туйӑм пулӗ. Аван хаклӑ туссем, ҫӗр ҫинче яланах ырлӑх, ҫутӑ малашлӑх, мирлӗ пурнӑҫ пултӑр. Ҫывӑх ҫынсене юратнине палӑртса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пирӗн юратнӑ мӑшӑр, аппа, анне, кукамай, асанне Надежда Ивановна Леонтьева Элӗк районӗнчи Йӑлкӑш ялӗнче пурӑнать. Нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче хӑйӗн 70 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Надежда Ивановна Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗк Йӑлкӑш каччипе Виталий Петрович Леонтьевпа пӗрлешсе виҫӗ ача, пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑ. Ачисем халӗ пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Надежда Ивановна вӑтӑра ҫула яхӑн Элӗкри тӗп библиотекӑра вӑй хунӑ. Вӗсенчен 25 ҫулне тӗп библиотекӑн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр тивӗҫлӗ канура. Вӗсем Виталий Петровичпа иккӗшӗ кермен пек ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх те усраҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗк те тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир, ачасем, мӗн вӑй ҫитнӗ таран вӗсене пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Час-часах килсе ҫӳретпӗр. Надежда Ивановнӑна ял-йыш та хисеплет, тӑванӗсем те сума сӑваҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӗрӳн килӗшӳллӗ таппи ан япӑхлантӑр. Мӗн палӑртса хунине пурнӑҫласа хӑвӑн ӗҫӳсемпе мӑнаҫлӑн утсам. Эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ, ӑс-тӑн вӑй-хӑват параканӗ. Ырӑ тӗслӗх пирӗн пуянлӑх. Нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Йывӑр ӗҫре тӑрӑшса тивӗҫнӗ ҫын хушшинчи хисепӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Кунусем пархатарлӑ та тикӗс шуччӑр, утас ҫулу уҫӑлса пытӑр, кӗрекӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, тӑванусенчен пуян пултӑр. Хакласа салам ҫитерекенсем Виталий мӑшӑру, Галина аппу, Алена хӗрӳ, Алексейпа Евгений ывӑлусем, Андрей кӗрӗвӳ, Нинӑпа Инна кинӗсем, Дима, Адриан, Костя, Катя, Настя мӑнукусем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан, Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ. хаклама. Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Шупашкар районӗнчи Йӑршу ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм салинче пурӑнакан Лариса Тимофеевна Александровӑна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1953 ҫулхи нарӑсӑн 14-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьери ҫичӗ пӗртӑван хӗртен вӑл чи хастарри, чи ҫивӗччи пулса ҫитӗннӗ. 1969 ҫулта вӑтам шкултан вӗренсе тухсан анне стройкӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтан Шупашкарти ача-пӑча больницинче санитаркӑра тӑрӑшнӑ. 1972 ҫулта Шупашкарти коопераци техникумне вӗренме кӗнӗ. Хыҫҫӑн Кӳкеҫри универмагра сутуҫӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1975 ҫулта Лариса Элӗк каччипе Анатолийпе ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем чӗрӗк ӗмӗр пӗрле пурӑнса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Шел, атте ытла ир пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ анне ачисемпе, тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Лариса Тимофеевна хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне суту-илӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. 40 ҫул Чӑвашпотребсоюз тытӑмӗнче, вӑл шутра 38 ҫул Чӑваш Сурӑм салинчи лавккара ырми-канми тӑрӑшса вӑй хунӑ. Лайӑх кӑтартусемпе ӗҫленӗшӗн анне Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Республикин потребительсен пӗрлешӗвӗн Хисеп грамотисене, Раҫҫей потребительсен кооперацийӗнче тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн паллӑна тивӗҫнӗ. Вӑл Чӑваш Республикин потребительсен кооперацийӗн ветеранӗ, Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ. Халӗ Лариса Тимофеевна тивӗҫлӗ канура. Кашни амӑшӗ пекех ачисен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнать. Пирӗн анне питӗ ҫивӗч, ӗҫчен, маттур хӗрарӑм. Пӗр самант та ал усса лармасть, ҫӑм арлать, чӑлха-нуски ҫыхать, кил-картинче пахчара тӑрмашать. Хуҫалӑха хӑтлӑ тытса тӑрать. Канмалли кунсенче пире яланах кукӑль-ҫӑмахпа кӗтсе илет. Анне спортпа та туслӑ. Нумай ҫул ӗнтӗ ирсерен гимнастика тӑвать, Скандинави мелӗпе утма е ҫуран уҫӑлма ҫӳрет. Аннеҫӗм, сана юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр, тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Пурнӑҫу тулӑх, телейӳ тулли пултӑр, ӑнӑҫу ҫумра ҫӳретӗр. Яланах хаваслӑ пул, чунупа ҫамрӑк юл, чир-чӗр мӗне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен мӑнукӗсен пархатарне курмалла пултӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем Неля, Майя, ывӑлӗ Костя, кӗрӗвӗ Саша, кинӗ Маша тата мӑнукӗсем Артем, Ксюша, Денис, Аня. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе. Сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Юратнӑ аннене, кукамая, асаннене. Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Зоя Васильевна Яковлевӑна 95 ҫулхи юбилейпе пур йышпа кӑмӑлтан саламлатпӑр. Пирӗн анне 1928 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Тыл тата ӗҫ ветеранӗ. Халӗ вӑл кӗҫӗн ывӑлӗпе ялта пурӑнать. Эпир аннене 95 ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ҫӳлти Турӑ яланах пулӑшса пытӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр пирӗншӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илсе кӑмӑллӑн ӑсатса ярать. Тайма пуҫ анне ҫуратса ӳстерсе ҫын тунӑшӑн. Эпир сана юрататпӑр, ҫав тери хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Нумай ҫул савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, юрату, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Турӑ сана яланах пулӑшса пытӑр. Пиртен илемлӗ юрӑ йышӑнса илсем. Саламлаканӗсем Валентина хӗрӗ, Николайпа Валерия ывӑлӗсем, Даша йӑмӑкӗ, кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Телекене ҫумасть ӑша ҫумӑр пек, Пӗр тупсан упра ӑна хӗвел пек. Ӗмӗтӗм кайӑк пулса вӗҫсе кил, Ӑраскаллӑ шӑпа илсе кил. Чӑн юратӑвӑн хакне пур-ши пӗлекен, Сӳннӗ туйӑм кӑварне пур-ши чӗртекен. Юратура ҫуралать мӗн пур та. таса чун. Юратупа савӑнса пурнар кашни кун. Телей кирлӗ ҫынна уҫӑ сывлӑш пек, ун ҫӑлкуҫӗ ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Тӑрӑшӑвне ывӑҫӑн ӑса ил, ҫӑлкуҫ парӗ сана таса пил. Чӑн юратӑвӑн хакне пур-ши пӗлекен, сӳннӗ туйӑм кӑварне пур-ши чӗртекен. Юратура ҫуралать мӗн пур таса чун, юратупа савӑнса пурнар кашни кун. Телейӗм пулсан вӗҫес килнӗ пек, туятӑп хама ҫунатлӑ пек. Савнӑ ҫын пулсамччӗ лапка ҫил, хӑвӑн ытамна мана эс ил. Чӑн юратӑвӑн хакне пур-ши пӗлекен, сӳннӗ туйӑм кӑварне пур-ши чӗртекен. Юратура ҫуралать мӗн пур таса чун, юратупа савӑнса пурнар кашни кун. Чӑн юратӑвӑн хакне пур-ши пӗлекен, сӳннӗ туйӑм кӑварне пур-ши чӗртекен. Юратура ҫуралать мӗн пур таса чун, юратупа савӑнса пурнар кашни кун. Чӑн юратӑвӑн хакне пур-ши пӗлекен, сӳннӗ туйӑм кӑварне пур-ши чӗртекен. Юратура ҫуралать мӗн пур таса чун, юратупа савӑнса пурнар кашни кун. Юратупа савӑнса пурнар кашни кун. Юратупа савӑнса пурнар кашни кун. Вӑрмар районӗнчи Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан хисеплӗ ҫыннӑмӑра Валерий Васильевич Трофимова 65 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1958 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Шӑхаль ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. 1975 ҫулта вӑтам шкул пӗтерсен Совет ҫарӗнче Монголире хӗсметре тӑнӑ, командир пулнӑ. Салтакран килсен ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗнӗ. Вӗреннӗ хушӑра ССОра Казахстанра тыр-пул туса илнӗ ҫӗрте комбайнер пулса ӗҫленӗ. Икӗ хут ҫамрӑк гвардеец паллӑна тивӗҫнӗ. Ҫемьеленсе кил-ҫурт ҫаврӑннӑ, икӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳллӗ. Халӗ Шупашкар хулинче тӗрлӗ предприятире ӗҫлеҫҫӗ. Валерий Васильевич ял хуҫалӑх институтне вӗренсе пӗтерсен тӑван ялне таврӑннӑ. 1984 ҫулта Восход колхозра тӗп инженер пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 1989 ҫулта ял халӑхӗ Валерий Васильевича колхоз председательне суйланӑ. Пилӗк ҫул хушшинче хуҫалӑх малта пыракан колхозсен йышне кӗнӗ. Унта район семинарӗсем ирттернӗ. 90 ача валли ясли-сад хута янӑ, ҫӗрулми упрамалли склад тунӑ, 25 ҫын ҫӗвӗ цехӗнче ӗҫленӗ. Ялта сӗт сӑвас тата какай туса илес енӗпе икӗ комплекс ӗҫленӗ. 1994 ҫулта вӑл ял администрацийӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл ертсе пынипе ял халӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи чарӑннӑранпа 50 ҫул ҫитнине халалласа мрамортан Ҫӗнтерӳ обелискӗ тунӑ. Унта вӑрҫӑра пуҫ хунӑ паттӑрсен ятне ҫырнӑ. 1996 ҫулта хресчен хуҫалӑх йӗркеленӗ. Паянхи кун та вӑл хресчен хуҫалӑхӗн ертӳҫи пулса ӗҫлет. Тӗрлӗ йышши тыр-пул туса илессипе тимлет. Республикӑра ҫӗнӗ йышши культура туса илес тесе тӑрӑшать. Икӗ ывӑлӗ ӑна ҫак ӗҫре пулӑшса пыраҫҫӗ. Ял-йыш, ҫемйи, тӑванӗсем хисеплеҫҫӗ. Вӑл чӑнах та ҫӗр ӗҫченӗ теҫҫӗ. Эпир ӑна малашнехи пурнӑҫра илемпе киленсе пурӑнма ҫутӑ раскал, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, хӑти-тӑхлачи. Ҫеҫ эп юратрӑм. Мӗнех тупрӑм-ши эпӗ санра? Шанӑҫа ҫухатмасӑр шырарӑм. Каҫ пулсан яланах вӑйӑра. Ҫунччӑрах ҫӑлтӑрсем чарӑнмасӑр, Ҫуттине ҫӗр ҫине ҫутатса. Эпир хамӑр та халь ҫӑлтӑр, Пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Ҫунччӑрах ҫӑлтӑрсем чарӑнмасӑр, Ҫуттине ҫӗр ҫине ҫутатса. Эпир хамӑр та халь ҫӑлтӑр, Пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Тӗл пулсассӑн вара ҫухатмарӑм, Вӑрттӑн тытрӑм пырса аллунтан. Куҫунтан пӑхсанах асӑрхарӑм, Маншӑнах ҫуннине эс чунтан. Ҫунччӑрах ҫӑлтӑрсем чарӑнмасӑр, Ҫуттине ҫӗр ҫине ҫутатса. Эпир хамӑр та халь ҫӑлтӑр, Пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Ҫунччӑрах ҫӑлтӑрсем чарӑнмасӑр, Ҫуттине ҫӗр ҫине ҫутатса. Эпир хамӑр та халь ҫӑлтӑр, Пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Кайӑксен юррисем те шӑпланчӗҫ, Эпир иккӗн пӗрле тӗл пулсан. Тӳпери ҫӑлтӑрсем те ҫуталчӗҫ, Сӑмахпа калаҫса татӑлсан. Ҫунччӑрах ҫӑлтӑрсем чарӑнмасӑр, Ҫуттине ҫӗр ҫине ҫутатса. Эпир хамӑр та халь икӗ ҫӑлтӑр, Пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Ҫунччӑрах ҫӑлтӑрсем чарӑнмасӑр, Ҫуттине ҫӗр ҫине ҫутатса. Эпир хамӑр та халь ҫӑлтӑр, Пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Пысӑк салам юратнӑ кӑларӑм. Ҫак илемлӗ хӗллехи кун эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, асаннене, Августина Михайловна Васильевӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Пирӗн анне 1938 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Сарапакасси ялӗнче ҫуралнӑ. Мӗн ачаран ӗҫрен хӑрамасӑр ӳснӗ, пӗчӗкрен ал ӗҫ ӗҫне кӑмӑлланӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен ҫӗвӗҫе вӗреннӗ. Малашне те хӑйӗн пурнӑҫне ҫак ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. 1959 ҫулта Шупашкар районӗнчи Етӗрнекасси ялӗнчи каччӑна савса ҫемье ҫаврӑннӑ. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе Иван Ермолаевич Васильевпа пӗр ывӑл та ултӑ хӗр ӳстернӗ. Ачисене пурне те ура ҫине тӑратса вӑй панӑ. Халӗ те ӗҫсӗр пӗрре те ларма пӗлмест анне. Выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усрать, пахча ӗҫне те пӑрахмасть. Хӑйӗн мӗн ачаран юратнӑ ҫӗвӗҫ ӗҫне те аса илсех тӑрать. Ачисене, мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене яланах ӑшӑ кукӑльпе кӗтсе илет. Унӑн канашӗсем халӗ те пире пурнӑҫра пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир сана хаклӑ ҫыннӑмӑр, чун-чӗререн саламлатпӑр. Чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу яланах ҫумра пултӑр. Хӑвӑн йӑл-кулупа, ӑшӑ кӑмӑлпа савӑнтарса пурӑн пире. Эпир санпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Эсӗ ҫутӑран та ҫутӑ хӗвел, эсӗ пирӗн килӗшши. Саламласа мӗнпур тӑванӗсем, ҫичӗ ачи, вунӑ мӑнукӗ, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем, ҫулсем шыв пек юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ашшине панишӗн тав. Ман ҫулан ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Хисеплӗ редакци, хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, мӑн асаттене, Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Кивӗ ялӗнче пурӑнакан Анатолий Михайлович Чернова 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Пирӗн атте 1953 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул хыҫҫӑн салтака кайнӑ. Салтакра 1971-ре, 1973 ҫулсенче пулнӑ. Хӗсметрен таврӑнсан аслӑ пӗлӳ илме Чӗмпӗрти ял хуҫалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Ҫамрӑк каччӑ чипер хӗрпе Нина Николаевна Долговӑпа 1975 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтернӗ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсем пурте мӑшӑрлӑ, ача-пӑчаллӑ. Пирӗн атте 1979 ҫултанпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӗп инженер пулса ӗҫленӗ. Халӗ те пушӑ лармасть, пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет, выльӑх-чӗрлӗх усрать, вӗлле хурчӗ тытать. Паян акӑ Анатолий Михайлович Чернов мӗнпур тӑванӗсене пуҫтарса ҫуралнӑ кунне пал тӑвать. Эпир юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, пӗр хӗрӗпе кӗрӳшӗ, сакӑр мӑнукӗ тата пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ ӑна ырӑ та хаклӑ сӑмахсем каласа чун-чӗререн саламлатпӑр, тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм та тулӑх пурнӑҫ пултӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе нумай ҫул савӑнса пурӑн. Атте, эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ ҫын. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, сакӑр мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Атте, ларсам эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, мухтавпала чыса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн пата ӑшӑ саламлӑ ҫыру вӗҫтеретпӗр. Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Энтри пасарӗнче пурӑнать пирӗн юратнӑ мӑшӑр, йӑмӑк, аппа, анне, хуняма, тӑхлаҫ, хисеплӗ тӑван Галина Михайловна Ильина. Вӑл 1961 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл тӗлӗнмелле пултаруллӑ, ҫутӑ та ӑшӑ чунлӑ ҫын. Шкултан лайӑх вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗвӗҫ профессине алла илнӗ. Совхозра вӑй хунӑ. Кайран 18 ҫул мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Энтри пасарӗ ялӗнчи кафере повар пулса ӗҫленӗ. 1983 ҫулта тӗреклӗ те илемлӗ каччӑпа Николай Михайлович Ильинпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, аслӑ ывӑлӗ Алексей халӗ юнашар мар. Тепӗр ывӑлӗ Дмитрий ҫемьеллӗ, Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Аннеҫӗм, ҫулсем ҫурхи шыв пек хӑвӑрт юхса иртнишӗн эсӗ ан хурлан. Чи хакли пирӗншӗн эсӗ пурри. Куллен вӑр-вар та хавас утса ҫӳре. Яланах пул пирӗнпе пӗрле, йышра тулли кӗрекере. Мӗн кӑна пӗҫерсе савӑнтармасть пулӗ пире анне. Тӗлӗнмелле тутлӑ хуплупа яланах хӑнасене сӑйлать. Анне, эсӗ пире таса сывлӑш пек кирлӗ. Эсӗ пирӗн хавхалану, сӗм тӗттӗмре хунар ҫути. Юратнӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗн ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Эсӗ ҫӳрекен ҫул яланах такӑр та тӳрӗ пултӑр. Малла ыррине кӑна курмалла пултӑр. Хыҫалла ҫаврӑнса пӑхсан сан ним ҫинчен те ӳкӗнмелле ан пултӑр. Чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ, эсӗ пуриншӗн те тӗслӗх. Эсӗ пирӗн пӗртен-пӗрре, хӑвна упра, сан пекки урӑх ҫук. Тавах сана пуриншӗн те юратнӑшӑн, савса ҫитӗнтернӗшӗн, хӑвӑн ҫинчен манса пире пӑхнӑшӑн. Эсӗ пирӗн шанчӑк, эсӗ пирӗн хӳтлӗх. Тӗнчери ӑшӑ сӑмахсем сан валли пулччӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ юратакан тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ҫутӑ сӑн-питрен йӑл-кулӑ нихӑҫан та ан кайтӑр. Илемлӗ куҫу телей куҫҫулӗпе кӑна шӑвантӑр. Чи кирли сывлӑх сунатпӑр сана, аннеҫӗм. Инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр пултӑр. Халь аттепе анне ялта картиш тулли чӑх-чӗп усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, канмалли кунсенче пире кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурамал ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, аннене, хунямана тӑхлачӑна Любовь Владимировна Архиповӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл пирӗн питӗ вӑр-вар та ӗҫчен тӑван. Эпир сана сывлӑх кӑна сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, хытӑ тӑхлачисем Архиповсен, Егоровсен, Терентьевсен, Антиповсен, Ильинсен ҫемйисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем, юлташӗсем илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна. Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна. Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Ҫуралатпӑр тӗнчене атте-анне килӗнче, Ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре атте-анне килӗпе. Мӗн авалтан ӑруран ӑрӑва ламран лама пыраҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекуравҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Муркаш районӗнчи Чурикасси ялӗнче пурӑнакан Николай Васильевич Мрчеева 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Пирӗн аттен, асаттен кукаҫин ӗҫченлӗхӗпе тӑрӑшулӑхӗ пирки нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫчен тӑрмашать, кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет. Ӗҫлекен ҫын ватӑлмасть тесе вӗрентет пире атте. Николай Васильевич 1953 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Хураҫырми ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Вӗсем ҫичӗ пӗртӑван ӳснӗ, Николай вӑтамми пулнӑ. Шкул хыҫҫӑн электромонтера вӗренсе тухнӑ, салтак атти тӑхӑниччен ҫак ӗҫпе тӑрӑшнӑ. Салтакран таврӑнсан тракторист-машиниста вӗренсе тухнӑ. Ӑна ҫемьепе пӗрле направленипе Муркаш районӗнчи Сеятель хуҫалӑха янӑ. Николай Васильевич чунне парса тӗрлӗ ял хуҫалӑх техникипе тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗпе Галина Михайловнӑпа икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ тӑватӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Аттепе анне тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Канмалли кунсенче мӑнукӗсене кӗтеҫҫӗ. Тӑванӗсемпе, хӑти-тӑхлачисемпе ял-йышпа килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Николай Васильевича юбилейпе пӗтӗм чунтан саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кӗрекӳ яланах тулли пултӑр. Аттене мӗнпур кӑмӑлтан малашнехи кун-ҫулӗнче те аптӑраманлӑх, ӗҫе, пурнӑҫа юратни тапсаттӑр тесе ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Киле савӑнӑҫ ан иксӗлччӗр пирӗн юратнӑ тӑван ҫыннӑн. Паллӑ ҫавра ҫула ҫитиччен тунӑ пархатарлӑ ӗҫсем пурнӑҫ ҫулне татах та ҫутатса, илемлетсе пыччӑр. Атте, тавах сана пуриншӗн те. Эпир яланах сан умрах парӑмра пулӑпӑр, сана хамӑрӑн юратупа ӑшӑтса пурӑнӑпӑр. Атте пурри вӑл чунасах та телей. Атте пурри вӑл ӑраскал. Хамӑрӑн юратнӑ ҫынсене пирӗн яланах упраса пурӑнасчӗ. Мӑнукӑсемпе пурнӑҫ тӑршшӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана. Эпир сана юрататпӑр. Эсӗ чи лайӑх атте. Чун-чӗререн хисеплесе илемлӗ юрӑ салам йышӑнма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем, тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫул тӗп ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль. Атте темеҫҫӗ, сана пиллӳпе атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сана пиллӳпе атте хӗвел тухса анать. Сана пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне. Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Ырӑ кун пултӑр наци телекуравӗн ӗҫченӗсем. Эпир хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ асаннене, ытарайми кукамая тӑхлачӑна кумана. Елчӗк районӗнчи Пинер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Аслӑ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Нина Владимировна Михайловӑна 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чӗрере чи ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, нихӑҫан иксӗлми телей те ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, виҫесӗр савӑнӑҫ та канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫу тапса тӑракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн ӗмӗтленни яланах пурнӑҫлантӑр. Эпир санра кулленех туякан ыр кӑмӑллӑхпа чун илемӗ, вашаватлӑхпа теветкеллӗх, ҫын хушшинчи хисеп нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Эпир сана юратни, хисеплени куллен телей те савӑнӑҫ, хавхалану кӳтӗр. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Аннеҫӗм, эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма вӑй-хал хӑват парать. Чирлемесӗр пурӑн эс хуллен, ӑс парса вӗрентсе тӑр ялан. Ыр сунатпӑр сана кӑмӑлтан. Ӑшӑ салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем Егор, Дима, Аделина, Настя тата Матвей, ялта пурӑнакан Тинюковсен тата Блиновсен ҫемйисем тата ҫывӑх тӑванӗсем Крысаковсем тата Муллинсен ҫемйисем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса, Алина. Хӑйне. Ашшӗне-амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫумма, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Эпир юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Николай Арсентьевичпа Зинаида Ильинична Вастоловсене ылтӑн туйпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӗсем 1975 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вунӑттӑмӗшӗнче ҫемье ҫавӑрса паянхи кунччен алла-аллӑн туслӑн пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Аттепе анне виҫӗ ача ӳстерсе вӗренсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ҫакӑншӑн эпир вӗсене ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Аслӑ хӗрӗ Светлана Мускавра хӑйӗн ҫемйипе пурӑнать. Вӑтам ывӑлӗ Вадим ялтах ҫемье ҫавӑрнӑ. Кӗҫӗнни Петр тӗп килте ҫемйипе ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑнать. Атте Николай Арсентьевич шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн сварщикре вӑй хунӑ. Ҫартан таврӑнсан тӳрех Ленин ячӗллӗ колхозра ака-сухара ырми-канми тӑрӑшнӑ. Тӳрӗ кӑмӑлпа пӗр канӑҫ курмасӑр вӑй хунипе тивӗҫлӗ хакласа ҫывӑх ҫыннӑмӑра медаль тата орден парса чыс тунӑ. Чылай ҫул унӑн сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинче чи хастаррисен йышӗнче ҫакӑнса тӑнӑ. Анне Зинаида Ильинична мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ялти колхозра тӑрӑшнӑ. Вунӑ ҫул дояркӑра, 20 ҫул хӑмла ҫитӗнтернӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Пушӑ вӑхӑчӗ ҫав тери сахал пулсан та мӑшӑрӗпе пире ачасене тирпейлӗ ҫӳретнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Аттепе анне пурри пирӗншӗн ҫӗр ҫинче чи пысӑк телей. Эпир сире ҫемьен ылтӑн юбилейпе саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул ҫума-ҫумӑн чирлемесӗр, хурланмасӑр пурӑнма сунатпӑр. Турӑ сирӗн пурнӑҫ ҫулне вӑрӑмлаттӑр. Сирӗн алӑк витӗр хурлӑхпа инкек-синкек ан кӗрейтӗр. Телейпе савӑнӑҫ анчах пулччӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сиртен хакли пирӗншӗн никам та ҫук. Эпир сирӗн умӑрта пысӑк парӑмра. Час-часах килсе ҫӳременшӗн каҫарӑр пире. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр, хисеплетпӗр, эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр, илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем лечӗ. Илеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапан сар хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапан сар хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ырӑ та телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, ҫывӑх тӑвана, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Мария Алексеевна Сидоровӑна 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Пирӗн анне 1933 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Аслӑ Таяпа ялӗнчи Седуковсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралнӑ. 1957 ҫулта ҫак ял каччипе Виктор Петрович Сидоровпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе пӗрле вӗсем ҫичӗ ача ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те аслӑ ывӑлӗ Винарий ача чухнех вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. 2016 ҫулта атте те пиртен уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах килмен, нуши-тертне самай ҫутса ирттернӗ. Вӑрҫӑ ачи пулнӑ май ҫамрӑклах колхоз хирӗнче вӑй хунӑ. Мускав облаҫӗнче торф кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Кайран та мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ялти колхозра тӑрӑшнӑ, лаша пӑхнӑ, доярка пулса ӗҫленӗ. Ӗҫченлӗхне кура ӗҫ ветеран ята тивӗҫме пултарнӑ. Паянхи кун та анне ахаль лармасть. 90 ҫула ҫитрӗ пулин те ал ӗҫӗпе кӑсӑкланать, хаҫат-журнал вулать. Юратнӑ анне, мӗнпур лайӑххишӗн сана чӗререн тав тӑватпӑр, ҫӗре ҫити пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн чӑн телей. Санӑн кашни куну ырлӑхпа ирттер, ир тӑрсан ырлӑх пултӑр, каҫ выртсан канлӗх. 100 ҫула ҫитмешкӗн чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӑшӑ салампа виҫӗ ывӑлӗ, виҫӗ хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, 12 мӑнукӗ, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса, шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫынӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аттене, ӑшпиллӗ асатте кукаҫине, Патӑрьел муниципалитет округӗнчи Красномайски районӗнче пурӑнакан Михаил Петрович Красакова ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл нарӑс уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче 68 ҫул тыттарать. Атте 10 ачаллӑ ҫемьери иккӗмӗш ача. Унӑн пӗр пиччӗшӗ, икӗ шӑллӗ, ултӑ йӑмӑкӗ пур. Тӑванӗсемпе тӗнчери чи пуян ҫынсенчен пӗри пуль пирӗн атте. Тӑванӗсенчен паянхи куна саккӑрӑшӗ пурӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ хуласемпе ялсенче тӗпленнӗ пулин те пӗр-пӗринпе туслӑ хутшӑнса кун кунлаҫҫӗ, час-часах тӗп килте пухӑнаҫҫӗ. Шкултан вӗренсе тухсан атте пӗр вӑхӑт тӑван Ленинец колхозра вӑй хунӑ. Унтан Питӗр хулинчи пилӗк ҫул Киров ячӗллӗ заводра Кировец тракторсем пуҫтарнӑ ҫӗрте слесарь-сборщик пулса тӑрӑшнӑ. 1979 ҫулта ҫемье ҫаврӑннӑ. Мӑшӑрӗпе Зоя Алексеевнӑпа 40 ҫул ытла Красномайскра вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем пурте пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Атте-анне савӑнӑҫӗ, мӑнуксем ҫитӗнни. Пирӗн атте арҫын хӑй пурнӑҫӗнче тумалли ӗҫсене пурне те тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Йывӑҫ та лартнӑ, ҫурт хӑпартнӑ, ачасем ҫитӗнтернӗ. Эпир, мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, пур тӑванӗ, тусӗсем, ӗҫтешӗсем Михаил Петровича малашне те сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ ырлӑхне туйса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫутҫанталӑк ытамӗнче нумай-нумай ырӑ курса пурӑн. Саламлатпӑр. Чӑваш юрри сӑвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Тӗл пулсассӑн. Пысӑк салам юратнӑ кӑларӑм. Паянхи илемлӗ те савӑк кун Шупашкар районӗнчи Кипечкасси ялӗнче пурӑнакан хаклӑ та хисеплӗ аппана Юлия Андреевна Толстовӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Чунран шыраса тухакан ӑшӑ салам сӑмахӗсене парне евӗр йышӑнма ыйтатпӑр. Пирӗн аппа Красноармейски районӗнчи Алманч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран тӑрӑшулӑхпа, ырӑ кӑмӑлпа палӑрса тӑнӑскер, шкул вӗренсе тухсан Канашри медицина училищине ҫул хывнӑ. Алла диплом илсен аппана Шупашкар районӗнчи Кипечкасси ялне фельдшерпа акушер пунктне ӗҫлеме янӑ. Кунта вӑл 40 ҫул ытла ертӳҫӗре вӑй хунӑ. Юлия Андреевна мӗн чухлӗ ҫын пурнӑҫне ҫӑлман-ши? Ӗҫе юратса, яваплӑха туйса пурнӑҫланӑран ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Сывлӑха сыхлас министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. 1980 ҫулта пирӗн аппа Кипечкасси каччипе Георгий Павловичпа ҫемье ҫавӑрса, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел, савнӑ мӑшӑрӗ пурнӑҫран ир уйрӑлчӗ, анчах пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр пуҫне усмарӗ. Юратнӑ аппаҫӑм, эпир сана уявпа саламлатпӑр. Сывлӑху юман пек ҫирӗп пултӑр. Хастарлӑхупа вӑй-халу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм килтӗр. Ырлӑхпа телейпе пурӑнма пурлӑхлӑ пулма сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Кӗреке юратнӑ ҫынсемпе тулли пултӑр. Ҫӳлте Турӑ упратӑр. Ялан хавхалантарса пулӑшса пынӑшӑн сан умӑнта пуҫ таятпӑр, пысӑк тав тӑватпӑр, кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Эсӗ пирӗн пурри пысӑк телей. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Ӑшӑ салампа ывӑлӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗ Максим, йӑмӑкӗсен ҫемйисем тата мӗнпур тӑванӗ. Илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Юрлар-и, юрлар-и, пӗр тӑвансем юрлар-и, пӗр тӑвансем юрлар-и, шакӑ-шакӑ пурнар-и. Ай, юрлар-и, юрлар-и, ӗмӗр пӗрле пурӑнар-и, ӗмӗр пӗрле пурӑнар-и, тухса пире тытар-и. Ай, юрлар-и, юрлар-и, ӗмӗр пӗрле пурӑнар-и, ӗмӗр пӗрле пурӑнар-и, туса пире тытар-и. Ай, ташлар-и, ташлар-и, аппа ташне ташлар-и, аппа ташне ташлар-и, ятне асра тытар-и. Ай, ташлар-и, ташлар-и, карталанса ташлар-и, карталанса ташлар-и, шуракӑш пек курнар-и. Ай, ташлар-и, ташлар-и, Шӑнкӑрав пек сассӑра янратса юрласамӑр, тӑвансемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнсамӑр. Хисеплӗ туссем, эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫынӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 88 201 10 70. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.